Ksolok iha fiar selebrasaun Domingu Ramus nian ba maluk timoroan sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Liu imi sira ne'ebé mak hanesan telespetadores GMN TV, no ouvintes Rádiu Nasionál FM ponto 101.1 megahertz. Imi hamutuk fali ho ha'u, no ita hamutuk fali iha programa Haburas Vida Espirituál ba epizódiu 668. Iha biban ida-ne'e, ita atu hatama an ba komemorasaun Ramus Na'i nian. Ho ne'e duni maka ita hakarak konsentra ba tema simples ida, ne'ebé ita hakarak reflete hamutuk. Ko'alia kona-ba Ramus da Esperansa. Tuirmai, maluk doben sira, ita bá rona uluk lai Evanjellu ne'ebé mak sei lee, ou ita bele reflete antes de selebrasaun Domingu Ramus nian, foti husi anu C, haktuir hanesan ne'e. Iha tempu ne'ebá, Jesus bá uluk tiha apóstolu sira atu sa'e ba Jerusalém. Wainhira besik ba Betfajé no Betánia, besik foho ida naran Oliveira, Jesus haruka nia eskolante na'in-rua, dehan: Imi bá iha knua ida iha oin ne'e. To'o iha ne'ebá, imi sei hetan kuda ksalak ida, ne'ebé ema ida la da'uk sa'e, kesi hela iha ne'ebá. Imi kore lori mai. Ema ruma husu karik, tansá imi kore, imi sei dehan nune'e: Na'i hakarak nia. Sira na'in-rua bá, to'o iha ne'ebá, buat hotu mosu ba sira nu'udar Jesus dehan. Wainhira sira kore kuda, kuda-na'in dehan: Tansá imi kore kuda ne'e? Sira hatán: Na'i hakarak nia. Sira lori duni kuda ne'e ba Jesus, tau tiha selan ba kuda. Jesus sa'e. Wainhira Jesus book kuda atu la'o, sira nahe sira tais iha dalan. Besik ona atu to'o foho Oliveiras. Ema lubun boot be tuir Jesus, hahú ho ksolok, hahi'i hananu ba Maromak, tan buat di'ak hotu ne'ebé sira haree. Sira dehan: Di'ak tebes ida be mai hodi Na'i nia naran, nia ami-nia liurai. Dame iha lalehan, glória leten aas bá. Iha ema lubun boot sira leet, ema farizeu balun dehan ba Jesus: Mestre, hasi'ak ó-nia eskolante sira ne'e. Maibé Jesus hatán: Ha'u dehan ba imi, sira-ne'e nonook karik, fatuk sira sei hakilar. Ha'u maluk doben sira, Lia Maksoin. Kristu, ami hahi'i Ita. Maluk doben sira, ita agora daudaun iha realidade ida ne'ebé maka difisil tebetebes, hada'et ho mudansa klimátika. Ita haree iha mundu akontesimentu dezastres naturais nian akontese iha ne'ebé-ne'ebé. Rai nakdoko iha Birma, iha Myanmar, iha Tailándia, iha Taiwan, iha Peru, iha Nova Zelándia, iha Vietnam. Bomba espulsa, esplozaun bomba iha Kuala Lumpur, iha Malázia. Rai manas iha ne'e, iha ne'ebá. Inundasaun iha ne'e, iha ne'ebá. Mundu nakonu ho dezastres naturais nian. Pergunta boot ida be ita husu, tanba saida? Ita dala barak, ita ninia kapasidade ne'ebé mak limitadu ne'e, ou ita ninia espontaneidade ema nian ne'e, ita halai dun ba Maromak. Dehan Maromak mak kastigu. Se karik Maromak mak kastigu, bele mós iha ninia verdade ida. Maibé ita lakohi atu dun ba Maromak. Ita hakarak halo ezaminasaun da konsiénsia ida, tanba sá mak todan hirak-ne'e akontese mai ita ema nia moris, ita ema sai vítima ba realidade hirak-ne'e hotu. De facto que ita sei hakarak kro'at duni, kle'an duni, ita selebra daudaun Domingu Ramus, ita hana'i hahi'i Na'i Maromak, natureza hana'i hahi'i Na'i Maromak ho maneira seluk ida. Ho maneira ida ne'ebé mak ita ema sai vítima. Tanba ita rasik mak la tau matan ba natureza ne'e. Tanba ita rasik mak la tau matan ba ezisténsia kosmolojia nian, ezisténsia kosmo nian, mundu nian, ita-nia moris. Domingu ida-ne'e, Domingu de Ramos. Jesus ko'alia ho nia dixípulu sira, husu nia dixípulu sira atu prepara Ramus, atu prepara mós Semana Santa. Maibé ita hakarak konsentra ba Domingu Ramus ida ne'ebé mak fó esperansa. Domingu Ramus de esperança. Nah, mundu nakonu ho dezastres naturais nian. Mundu nakonu mós ho dezastre, krize polítika iha fatin-fatin. Ita haree mundu sala-sala la'o dalan ida ne'ebé mak nakonu nakukun. Ita sei lori ita-nia ramus ba nai-lulik sira fó bensaun. Ita sei lori ita-nia an mós atu nai-lulik sira fó bensaun. Ita hakarak haklalak hakilar tuir, hanesan ebreu-oan sira hakilar hodi hanai hahi'i Nai Maromak. Iha realidade ida nakonu ho todan hanesan ne'e, ita, Nai Maromak konvida ita atu konsentra ba nia Oan-Mane Jesus. Igreja konvida ita atu iha Domingu Ramus sai hanesan momentu importante ida iha kalendáriu kristaun nian, atu ita hanoin fila fali oinsá mak Jesus tama ba sidade boot Jerusalém, hanesan Mesias, hanesan Mesias ne'ebé mak hahú Semana Santa. Maibé mós igreja konvida ita atu kontempla Mesias ida ne'ebé mak ho umildade, maibé Mesias ida ne'ebé mak manifesta nafatin ninia majestade, ne'ebé mak ema hanai hahi'i nia, hakilar nia, Osana, David nia Oan. Simu nia hanesan liurai. Iha parte ida dimensaun umildade nian nia aprezenta nafatin, sa'e kuda, nia sei tama iha ne'ebá ho simplisidade, umildade, hanesan ema ne'ebé mak simples, maibé iha parte ida ema simu nia hanesan liurai. Ora, ita reflete oinsá mak iha realidade ne'ebé mak ohin ita reflete, ita ko'alia kona-ba mundu nakonu ho realidade ne'ebé mak halo ta'uk ita, ita tuir Jesus ida ne'ebé mak fó mai ita esperansa ida. Ita tama ba Domingu Ramus ida ne'ebé mak loke fila fali novu orizonte atu ita reflete hamutuk oinsá mak ita iha kompromisu ida tuir nafatin Jesus, tuir nafatin Jesus ida ne'ebé mak la'o sama tuir nia ain-fatin domin nian, la'o sama tuir nia ain-fatin sakrifísiu nian, la'o sama tuir nia ain-fatin ne'ebé mak sei lori ita mai salvasaun. Entaun, iha ne'e ita reflete buat tolu: domin, sakrifísiu no salvasaun. Liafuan sakrifísiu mai husi liafuan rua, sacrum no facere ka facem, katak halo buat ruma ne'ebé mak sagradu, o fazer sagrado. Entaun, Domingu Ramus fó mai ita atu reflete fila fali o fazer sagrado ne'e. Buat ida ne'ebé mak sagradu, Jesus sei halo. Halo bainhira? Halo iha Semana Santa nia laran. Domingu Ramus fó hanoin fila fali mós mai ita, atu ita ser konvidadu atu tuir Jesus, tuir Jesus iha dalan todan nian, iha dalan krús nian, iha dalan sofrimentu nian. Atu ita hatene, atu sai dixípulu Jesus nian, katak ita tenke hatene no entende, komprende sentidu, signifikadu sofrimentu nian. Ohin ha'u inisia ita-nia reflesaun ne'e ho sofrimentu ida ne'ebé mak vizivel loos. Ita ema moris iha mundu ida-ne'e la'o liu de'it. Buat barak bele akontese aban-bainrua ho maneira diferente. Maibé buat sira akontese iha mundu ne'e, hanesan ita selebra daudaun Domingu Ramus, labele halakon ita-nia kompromisu ba Kristu, labele halakon ita-nia fiar ba Kristu, labele halakon ita-nia domin ba Kristu, labele halakon ita-nia esperansa iha nia. Ita-nia tema Ramos de Esperança. Ita kaer ramus ne'ebé mak verde, fó nafatin mai ita kbiit ida, katak ita hanai Mesias ida ne'ebé mak ho umildade, maibé Mesias ida ne'ebé mak hanesan liurai, la'ós liurai ida temporáriu nian, ka temporál de'it, mas liurai ida be ukun, ukun husi tinan ba tinan, husi sékulu ba sékulu. Liurai moris rohan-laek nian, liurai eternu nian, o Rei eterno, ne'ebé mak mai halo ita hotu-hotu atu sai oan-fudin ka oan hakiak Aman ida ne'ebé mak haruka nia mai atu soi ita. Ha'u dezeja ba imi Domingu Ramus ida ne'ebé fó mai ita nova esperansa, fó mai ita novu orizonte. Kaer ita-nia ramus haklalak, hatuir, tuir Na'i Jesus, ho fiar ida de'it, ho esperansa ida de'it, ho domin ida de'it. Katak ita hotu-hotu hakarak tebes kompromete nafatin ba nia ida ne'ebé mak hanesan ita-nia Maksoin, ita-nia Mesias, no ita-nia Rei eternu. Dezeja ba imi boa celebração do Domingo Ramos. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.